Asia bak celok. Oke, lo, sila raja. Oke, sila raja, mana suaranya? Salam aja deh. Asik, jangan kasih kendor. Ya, oke. Luar biasa. Perkenalkan, wastan titiang Gede Robert Jaya Pamungkas. Karena titiang niki singkatan Bung Robert, ngodrongo kena selongket. Tapi tidak apa-apa, wajah kita boleh jelek, tetapi pemikiran kita harus tetap intelek. Nah, itu yang terpenting. Luar biasa. Ampura niki, kenapa tiang adané Robert memang seperti ini? Memang cara jani mangkin zaman teknologi canggih, zaman maju. Di Buleleng sing ada majuan kayak di Buleleng. Oh, makejang nih cara jani kayang adan maju. Yén di maluan adanin panak, énggal-énggalan lekad Wayan Celok sadané panak. Oh, lekad aja numai kaler adané. Pas Gunung Agung meletus, geredeg Bupati Karangasem. Gitu aja. Dan zaman jani, cara jani be mengikuti bulan ada-adané. Yén lekad bulan Januari, adan panakné Putu Januarti. Oh. Yén bulan Februari, Kadek Febriantari. Memang ini luar biasa niki. Luar biasa titiang saking nong-nongkling ya. Aget masih undangan énggal-énggalan mai. Ya sing dempune jak demer sing mai awake. Demer, demer. Bet, ayo lagi cai. Oke, siap, Bos. Set, énggal-énggalan ada rahasia di petak. Woi. Nah. Ini lawan Melayu, pas ada pur. Iya. Awang tari apa? Tari apa tuh? Tari nak cakang pantingan. Lawan Melayu. Aduh. Adi para cengenan ya. Lolos deh jalir ya. Iya, Mang Ida Jaler. Demer Mang Ida Jaler. Demer Mang Ida Jaler. Di pasar Minggu awaknya beli apa jalir. Di Jakarta. Oh, kegedenan. Oh. Aduh. Aduh. Lamunnya gede ini masih boloh masih. Ya cai macelep main bisa sedang. Ajak dua nemen ini jalir ini bisa kene. Aduh, cai main-main. Uber-uberan. Uber-uberan, cai. Ini semangat SMS. Ini SMS. Demer. Demer nge-SMS. Oh, sing kejawab kolone. Wih, ada DPR RI nyawab, nge-SMS sing nyawab, cai. Maca sing bisa. Woi, maca sing. Guna dede mai jalan lakar konser. Konser dua jari jalan. Woi, beres, Bos. Iya, uling Badung, awake uling Badung masih. Woi, ngepot 700 naik motore. Woi. Uling Badung. Uling Badung. 700. 700. Melai bang motor. Melai bang motor. Motor apa? Ngepot icang. Motor apa tuh? Astrea 800. Wih, jok kopernya gitu, cetek. Cus, ini melai motornya. Wah, jok sing krem-krem. Wih. Hilopnya kasih. Ada sing rem. Ada rem sing isi motornya. Wih. Yeah. Ada Demer ngaba Alphard kesalip. Set. Wih, Demer ngaba Alphard salip cai. Salip. Salip cai. Oh. Apanya ngengket? Ngambil nasi supirnya. Tidak ada dia berjalan awalnya. Ceklek. Cus. Wah, mari 2 kilo spion pegat. Peh. Win koper cek. Win melai motor. Cus. Nah, 3 kilo knalpot kecong. Cus. Mun ngengken apa jalan? Banene keselamatan. Mun ngengken apa jalan? Kaki si angin bani. Begitu? Batisnya melai begini. Jangan ngai-ngai denan. Waduh, win koper gigine ces, wes, 15 kilo itu bareng karuan. Kayak gitu. Ngejul-ngejul dulu nanti. Wih, jalannya gigit, aneh cara lebih lempak gitu. Utah awak. Senap-senap, Jai. Oh, wek, blok. Apa mesu? Klepon sih. Klepon kuda? 12 juta. Oh iya, dok. Oh, ada kerawan. Ada ngeliat nih. 12 juta? 12 juta. Apa iya 12 juta ngama klepon? Kuting song jite ngama klepon. Aduh, Cek. Lah, kan di Buleleng ke bos dingin awak. Bos dingin, Cek. Mau ajak ke Narlawa Serati, bos yang kira mau ngebel gitu. Ke dokter, Cek. Ke dokter. Oh, ke dokter. Asisten dokternya ngomong, "Pak, Pak, sebelum diperiksa dokter, metimbang dulu, Pak." Metimbang. Ini kali awaknya kacalonarang apa-apa nih? Aduh, ngupuk-ngupukang nih. Sebelum diperiksa, metimbang, metimbang ada 30 kali 30 senti itu deh. Oh, ada kotak tuh. Ada kotak tuh metimbang. Metimbang, Cek. Seret. Mara édéngin batis timbangané bengébél jauh. Mara édéngin batis, oh, bengébél jauh. Kencengin poloné jeng. Ping telu melinder jauh ini. Wat, wat, wat. 3 kali 100. 300. 300 masih baisé. Né wénsé koné menék né. Oh. Menagi melaib di mana ngoyong cai gitu. Sahasa jai. Oh. Jeng. Itu baru karuan. Karuané kéngkén? Jok pir dan. Maksudné pir tu? Ya, timbangané. Galak dokteré. Oh. Ané kéné-kéné cai main periksa. Ya tawang cai main periksa, cai timbangan céléng kali ya, kan. Memangné awaké kucit. Sing ya kucit cai. Man. Kaung cai. Patut dah. Tersinggung cai. Tersinggung cai. Mulih. Dija cai? Di balé banjaré matimbang. Wéh, tidak do balé banjar nak posyandu do. Ada posyandu. Untuk anak-anak do. Untuk nganggo talian timbangan di lambang balé banjaré. Sret. Sret. Mari cang penékang. Ini yang penékang? Bidané. Ajak ke kuda. Ajak putus. Penékang cai. Satu, dua, ya. Syuk. Beriung. Apané mau beriung? Balé banjaré beriung. Awaké lén sing seger lén menang balé banjar. Cai ngaé-ngaé deh, Pak. Banget bangga bansos yang Tresna Budi. Oh, Tresna Budi nasi kéngkén. Pada Tresna Budi gampang. Yang penting salam dua jari. Nah, ini yang terpenting. Salam dua jari untuk masyarakat Buleleng, malu. Oh, salam dua jarinya mana? Mana? Angkat dulu. Nah, teguang, Dik, teguang, Dik, teguang, Dik. Teguang, Dik, belum pon sipah cai nah, enggak? Luar biasa, yang penting punya naik. Oh, né, cai, ini deh kan aja. Ah, ibi, adi tingalin cai magadang, cai. Adi magadang kéngkén? Balé sepak bola, ibi. Uyut ya kurnane. Uyut ya kurnane. Adi bisa uyut dong. Uyut mah balé sepak bola. Balé sepak bola. Oh, setengah mateng matané medem. Apa pertandingan? Pertandingan. Oh, nya main. Prancis. Lawan apa? Banyuning. Ini Prancis lawan Banyuning, mana yang menang? Tiga-tiga. Cai ngaé-ngaé deh. Di pen awaké kita menang. Oh, balik TV kabel tuh. Eh, balik kabel. Cai ngaé-ngaé deh. Wih, nah yang penting berdiri deket cai. Artinya cai ngastiti bakti masih jak masyarakat Buleleng. Buleleng. Artinya kalian coba tumpah ruah masyarakat Buleleng, oh, ini kalian. Wih, cet, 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 makejang, makejang. Makejang rabi teka. Rabi. Artinya kéngkén. Kéngkén. Ingin demi Bali ke depan yang lebih baik lagi. Nah, tuh. Lén cang sebagai masyarakat Buleleng, apa sih lagi? Apa? Pang pemerataan dogénan ya. Kéngkén tuh. Apang sing timpang antara kelod jak kajané. Wah, patuh. Oh. Wah, icang waktuné. Kéngkén tuh. Asal PKB. Asal PKB kéngkén. Pesta seni set ke Buleleng, kita rulungnya cari lipi lebak, dak, dak, dak. Ada ping 16 udah. Ping 16 udah. Nang di Badung ya kan? Hah? Nang di Badung? Encret. Sing kéngkén. Nah, yang penting baca ya Nina, mudah-mudahan apang terus pembangunan terus berjalan antara Bali Utara dan Bali Selatan. Seimbang. Sing seimbang. Oh, yang penting Bali Utara tetap diperhatikan. Wah. Salam dua jari. Asik. Ah, ini di balik ada lihat di balik. Ada. Salam dua jari. Wih, iya nih. Anak buahnya Johnny Agung. Om Swastiastu. Om Swastiastu, Pak Raja. Om Swastiastu. Om Swastiastu, Pak Rajang Rauh. Ini Rajang Rauh. Ada suwung nih. Ya, di suwung. Salam dua jari. Om Swastiastu, Pak Rajang Rauh. Wih. Wih. Om Swastiastu, Pak. Lakar baté cawaké lakar dulu nih. Wih, bapaké saking napi, Pak? Apa korang? Uling dija? Nyén? Saking napi? Om Swastiastu. Om Swastiastu, Rahajeng Rauh. Bapaké Om Swastiastu. Bener nih, awaké Om Swastiastu. Bungut awaké yang tinggalin. Om Swastiastu. Hah? Apa korang? Om Swastiastu. Nyén cai korang laku tu? Eh. Eh? Eh? Kéngkén. Sing tadi kita ngomong aja nih. Oke, oke. Ayo ngomong bahasa isyarat. Bahasa isyarat, Bang. Pak, bapaké saking napi, Pak? Yang ada sakit bangké anak wakil. Cai kalau yang kéngkén-kéngkén lagi medar. Wéh, medar. Eh, lain ada anak ngomong Om Swastiastu, iraga patutnya ngwales Om Swastiastu. Karena mantra Om Swastiastu itu sangat penting. Semoga dalam perlindungan Tuhan. Oh, benar maksudnya. Nah, ibu hotelnya. Ada anak teka, cai matakon, saking napi, Pak? Sahabat Rai Mantra dari mana? Oh, gitu. Oh, sahabat Rai Mantra, Pak. Apa korang? Pak, sahabat Rai Mantra. Nyén? Pak, sahabat Cai sahabatné Rai Mantra. Oh, awaké maubuh-ubuhan di jumah. Oh. Hah? Hah? Cek dah, telung lah. Oh, tetelung lah ngubuh kucit, cai. Kucit. Nyén? Cai tetelung ngubuh kucit. Godél telung lah. Adi nawan-nawanan. Lo godél masih ngubuh, godél, godél. Kéngkén? Godél masih ngubuh. Apa né? Ngubuh masih godél, cai. Apa? Cai ngubuh godél kan sepatuné né mah kadang bungotné kono. Cai ngubuh godél. Hah? Godél. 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 Oh, céléng lah, céléng. Oh, céléng. Yang céléngnya orén. Céléng ngubuh masih. Céléng, oh. Apa orang? Wih, wih, wih. Oh, kuluk lah, kuluk. Kuluk, kuluk, punya kuluk ya lu. Oh, jaran lah, jaran. Oh, jaran, cai jaran. Aéng-aéngang né. Jaran. Jaran. Bébék lah, bébék. Oh, jo kebun binatang begayu macam ini. Dewa tadi. Eh, halo, aman anak ini halo carané kan. Bemakan. Makan, konén. Mau nama-nama lingu né. Bemanasi. Nasi, konén. Oh. Bemanjaja. Jaja, konén. Bén mani nak gotong royong milu nah. Apa korang? Eh, hah? Bén mani gotong royong ajang panggung. Maan sembako. Bén mani maan sembako. Gotong royongné sing bingung. Lu, ini lah kuping ini. Cai, lek dan bener né di paling ada kan? Nah, ada di paling ada. Ada, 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 ada. Apa? Hei. Hoi. Hei. Halo. Hei, hei, betul deh. Halo. Halo, halo, halo. Oh, nih. Oh, Om Swastiastu, rajang rauh, Pak. Ah, ngoyong, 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 ngoyong. Aku kan, aku kan mari teken nih. Ah, ah. Oh, kéngkén, kéngkén kesanan pesan bapaknya. Boy, tinggalin nyamannya makajang angon baju Rai Mantra makajang. Salam dua jari malu ngajak Bapak Malang Tama malu nih. Apa? Wih, semangatnya ya. Pang kéné mari semangatnya. Semangat. Semangat. Ya, semangat, apa? Mau kejaran jadi mau kejaran. Ya, mau kejaran. Men pang jadi begini pokoknya sing dulu. Pokoknya tetap harus semangat aja. Ingetang salam dua jari nih, ingetang, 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 ingetang. Semangat. Oh, makejaran. Makejaran pokoknya jadi. Meliling jadi buana kertani makejaran, makejaran. Yang sing makejaran sing aja bapak nama pokoknya kengkeng aja pokoknya, pokoknya. Ada buatnya cara tatik. Eh, wapi awake ngajak ngomong, ini buat istilah ngomong kan. Be, buat ini saya ngamah, ini ada pong tawar gini, Be. Ada, ada. Bapak kalau naik selatan simal. Be, be. Ah. Jani Bapak teka mai di konser dua jari. Bapak memberikan kene lagi semangat malu. Semangat, oh, semangat, dia semangat. Bakal jadi. Dia semangat. Mana suaranya? Awas. Ada, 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 sing mana asuransi, mana? Main, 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 main. Amun menurut teteh panggung ya, awake kewah lah kan. Nyanan dia win guar-guar. Eh, yang Bapak kamu aman. Ah. Aman kamu. Ayo, aman. Yang ini kamu kelepon 12 juta nih kamu baru mau beriung. Ya, dijahit. Oh, pokoknya jani aja makejang nong-nong kelingis. Oh. Oh, luar biasa sekali tepuk tangan buat nong-nong kelingis. Kita masih aja sementara nih sampun rauh saking Sejebak Buleleng. Sejebak Buleleng. Ya, Sejebak Buleleng, teka. Kejang teka mai ngucapang salam dua jari. Salam dua jari. Oh, sing gitu. Oh. Asal banyak kene makejaran pada pekedai pekenyam nyaman jam kejang dia nggak pokoknya aja. Men, tuh. Ya kan? Hah? Eh, ngamah baton kene nih, baton kedongdong. Ngoyong, terus liputan mungkin dong. Pak, tolong aja. Benain, benain. Ceklok. Nah, dia mau belajar ngomong, eh? Jadi gue ngomong jadi. Oh. Pokoknya ida dané sami sané wénten ring ring buah patra sampunang lali nggih. Salam kenal saking titiang Bapak Buang Tambah saking 91,2 Radio Nuansa Giri FM. Woi, awake anyang-anyangan banget. Eh, be. Aduh, eh. Ih, mara ke semangat-semangat tadi, bapak juga semangat tadi, ibi. Nih bungotnya bungot batu rai. Nah, Cek. Nih bungotnya bungot batu rai. Tadi bungot batu rai. Eh, nah, jadi gini, orang malu masyarakat Buleleng. Ah, jak makejang, pang jani jak makejang, semuanya jak makejang, salam dua jari. Apa ada dulu? Ah. Yang kita bapak apa? Salam dua jari, terus menerus salam dua jari. Ya bapak sih salam dua jari. Bapak kecil makan bapak. Melolos lalan cainé, melolos. Melolos, tetep pasang awas. Sabar, cai, melolos lalan cainé. Bapak ngomong. Melolos ya, lewat. Oke. Be, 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 ini malu, be. Nih, ada lakar-lakar on the time nih. Oh. Ada, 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 begini nih. Pencak silat si tembak. Oh, gitu, ada si tembak. Ayo, main, datang, datang. Nah, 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 lu. Anak-anak nih, anak-anak uling Kaliuntu. Ah. Uling Kaliuntu. Si tembak, bimbingan Pak Wandira. Oh, oleh Pak Wandira. Si tembak. Baik. Oh, nah, nah, nah. Larisang, larisang, larisang. Ayo, ayo, ayo. Tepuk tangan dulu niki, dadane. Oke. On. Hit. Nah, tepuk tangan dulu anak-anak di sini, Pak. Kaliuntu. Iya. Ya. Lang, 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 wék celanané. Yo. Ya, ada joget, jadi dia dulu. Eh, lang, lang. Lang, pelengan sini. Udah, setrum. Hah? Pelengan sini kena, kéweh awaké, anu. Gerak diri. Set. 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 Oh, marah dia, kan. Iya. Nah. Oh, set. Tepuk tangan sekali lagi buat si Tembak Kaliuntu. Iya, luar biasa. Dot. Né jani sing yuyup beléné tapi cepok. Ayo, ayo, ayo. Awaké ngelatih né. Nah, né melah apa joan? Apa joan né melah hati-hati bunguté né. Né, join, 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 join. Join, join. Join, join, join. Né malu, Cai. Penyumuan mémén awaké cuma aku. Hah? Sing, yén né apa joan? Woi, dini joané awaké dini makasih. Ada. Nah, nah, join, join, belengan, belengan. Nice, woi. Nah, nah. Oh, nyari, Bos. Oh. Nah, ini kali duel nih, Bos. Be, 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 be. Oh, nih. Nah, duel siapa? Duel siapa? Duel. Duel siapa? Ini jaga dadu. Tepuk tangan sekali lagi untuk si Tembak Buleleng. Iya, asik. Nicang latih nih, Bos. Oh, gitu. Oh, berdua kerak sama taluh sini. Ini juga pura-pura terbang. Dah, ada dua aja. Iya, iya, iya. Halo, halo. Ayo, Ini juara Porprov nih, Bos. Ini juara nih. Oh, juara Porprov nih. Lang, lang, lang. Oh, pelan sini, Bek. Yes. Set. Yes. Set. Ah, tuh ada loncat pagar ada. Cek. Tuh, tuh, loncat pagar. Loncat harimau ada. Siap. Oh. Tak. Set. Set. Reot. Reot. Tak. Siap. Tak. Tes. Jadi kena. Apa sih? Oh, nah. Oh, ini nih, tes. Tak, tak. Rabyut. Set. Nah. Oke. Nah, jani nganggon alat jani nih. Oh. Jani ja, jani ja. Nah, nah. Ini lo bahaya. Nah, nganggon golok. Ini golok pengotan gedebong mémén awaké mana? Kejoin aja nih, gini, gini. Jadi mémén awaké gua makan kucing dari mana? Oh, oh, oh. Nah. Tak, tes, set, set, set. Abyut. Abyut. Set. Eh, ada loncat indah. Set. Tak. Eh. Rawa rontek. Oh, ya, emang balik pelengan. Ini kan silat. Wih. Tak, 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 tak tung tuang, tak tung tuang. Abyut. Set. Aduh, bong, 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 bong. Ya, betul. Lang, cai, pelengan si masuk, si masuk raji nih. Tapi tenang deh, Pak, di Nawa Chandra sehat, gampang lah. Tek, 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 set. Oh. Nah, les. Eh, cai, ada duduk tuh. Eh, jangan, pengalaman. Asal Pak, di langsek. Pokoknya asal tuh, ya. Pak, asal main lempang, Mas, ya. Oh, gitu caranya, gitu caranya. Iya, teman-teman. Iya. Iya. Ayo, ayo, awake sing milu-milu. Iya. Iya, oke. Jadi, saya, ya, lawan. Ya. Are you ready? Yes. Are you ready? Tenang, tenang, tenang. Kasar, kasar, kasar. Jurus nyokot serayu macan. Siap, siap, Del. Ah. Oi. Jurus nyokot serombotan. Ayo. Aduh, malam. Kan mata ini bulun mata peteka. Mabedug jukung jelemané. Eh, tiang nak bisa bahasa Bulélengé. Hé. Kenapa tiang bisa bahasa Buléleng? Karena kurenan tiangé uli di Penglatan. Eh, sira tawang Penglatan? Ah, pada ente sing berarti asli Buléleng, gigi ké nompong sing nawang Penglatan. Sida Dapa. Wah, durén Sida Dapané, wéh. Jak tawang ati, jak bangka jana, Bro. Saja nah pang-pang nawang di Penglatané, uli dini neng ngangi nangang. Ngeleong, apa ngawang? Ngawang ke Lupida, tuh, tuh. Lah ngangi nangang, bakat madangin di jembatan, jembatan, ya. Banyu ning ngangang, ya, bepenaruh ngangang, beneng kaja cara dini. Yang cara di Badung yang beneng kelod, ya, karena lor kaja. Nah, angkanya foto wayah-wayahné nak ditu ngelang gitu. Koné Penglatané, asliné pidan sing Penglatan. Nah, sekewala mungkin karena etika tolak gimana, pidan nak Pengletan adané tuh. Ini tuh ngerti. Pidan nak Pengletan adané. Loh, jangan dikonotasikan ke mana-mana, sebab itu hanyalah nama. Apalah artinya sebuah nama jikalau tidak diimbangi dengan tingkah laku sehari-hari? Tingkah laku sehari-hari Anda sangat menentukan sebagai taksunya Buleleng luar biasa. Seni pertunjukan memang mencuat ke mancanegara karena di Buleleng terkenal kreativitas seni pertunjukannya. Weh, seni pertunjukannya misalnya apa? Truna Jaya uli di Bulelengé to, ngudiang bang anggon ki anaké dini kita bangkitkan taksu Bulelengé menjadi taksu Bali karena sudah menjadi milik dunia. Betul? Gong kebyar, gong kebyar yang cara di Bulelengé gong gedé gitu, gong kebyar yang isiné dasen tuh. Tahun 1900, maaf niki tiang orang seni pertunjukan juga ya, orang I love you terhadap gamelan, ye. Gamelan itu gong kebyar adané tahun 1910 sudah dibikin oleh para tetua kita di Singaraja. Beliau menciptakan gong kebyar yang sekarang sudah menjadi milik dunia. Luar biasa, berbanggalah kita menjadi warga Buleleng yang tercinta. I love you. Makané ing ngarsa sung tuladha, ing madya mangun kersa, ing dadi wujud. Ah, artiné nah janda ente deh, Bang, artian itu. Nah, bedik-bedik nah lalaina kin kurenané masih deh. Yang si pengelap mana dua ganteng-ganteng. Eh, si ganteng sih, jegég sih, gitu. Hah? Ngalih mantu panak cini men becik. Ngalih mantu men becik, tiang mana kal ngalih ben. Eh, boleh. Mbak, pada. Nih, nih. Menghasut, Anda sudah mengarah ke hal-hal yang negatif. Padahal maksud saya tadi sudah memang mengarah ke sana ya. Hah? Eh, ngomong-ngomong kita ini cerita ya, cerita. Nah, semakin, yang di pojok gini-gini nampakan, nampakan ya, ini saya sudah divaksin loh. Jangan takut. Hah? Ah, tepangangang je. Ah, tepangangang uli di kauh ya bagian nyung kauh, nyung kangin. Eh, kan berarti tawang masih nyung kauh, nyung kangin, nyung kelod pasih, saudara. Caplok kok ikan iyu nih. Nyok. Nyung Sangiang. Hah? Nama désa ya di Gesing, ya di Nabubunan, Pupuan, Bubunan, ya Seririt, ya. Nah, memang ya begitu. Betul Banjar, pada ngawang, ngang, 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 bob. Ah, menekang pemutaran, ya, ngau Gilimanuk, begitu ngaunya nyemplung langsung. Pasih tuh. Nah, seperti itu. Karena apa? Taksu ini adalah hal yang mulia, tidak bisa kita elakkan. Begitu taksu muncul mendatangi kita daerah Buleleng luar biasa. Karena apa? Pohonnya di Buleleng, buahnya dinikmati oleh daerah-daerah lainnya seluruh Bali. Gong kebyar dinikmati oleh daerah lainnya di seluruh Bali. Gong kebyar sudah menjadi milik dunia. Iraga bangga, jangan kita pesimis. Eh, sing bisa menggamel, sing bisa menggamel. Tidak. Justru pada generasi mudalah yang melestarikan seni budaya. Betul? Ye, makanya, nah, dalam rangka ini, ya, hiburan yang asik sekali ini, penyep nakal, be, aduang truk ada penyanyi. Ih, truk gedé, mi ada mau nih. Yang datang bejep Via Valen. Via Valen. Via Valen, bapaknya Tualen. Ah, Paling-paling tawang ada nah, pokoknya asik, pokok asik. Nah, coba nah, mumpung pok-pok nih, mumpung pok-pok, mau cimpotan ala bléléngan nih, kéngkén. Nah, tiang nak bisa masih. Hah? Ya, memang seperti itu. Karena apa? Karena kepala kita menjadi hal yang utama. Kalau di Bali kepalanya di Buleleng. Kan segala seni dan budaya, pertunjukan apapun datangnya dari Singaraja Buleleng. Ah. Kenapa datarannya tinggi di Buleleng? Terus apa ja gaé di Buleleng nyiririt beneng kelod gitu? Karena daerah tegeh. Badungnya menikmati, Gianyar menikmati. Maaf yang dari Gianyar. Gianyar yang menikmati, ada turis-turis teka. Makanya ling Buleleng liu gluluk-gluluk nyiririt ngelodang magaé adéné. Mumpung gluluk-gluluk jani bin kedetang-kedetang ulih jani ke Buleleng ritatkala ada odalan petoyan. Kan memang itu. Kenapa petoyan? Karena iraga semua ngaturang bakti ring Ida Sang Hyang Widi Wasani tuh. Nah, mula gitu. Nah, makanya tiang ada cerita bedik. Nah, nah. Nah, apa ke pulo? Nah, apa dia pulo? Mula gitu. Kenapa mula, mula gitu? Nah, coba, nah, coba, nah, nah, untuk anak-anak, nah, tadi udah umum. Sekarang untuk anak-anak. Nah, Dek, Gus. Nah, saya tahu namanya Gus Indra ya, coba. Gus Indra ya. Ah, apa celepang pesu, pesuang macelep? Kancing baju, iya, Bapak. Nenek pelih, apa tawah gue tuh? Kancing baju, iya. Tepuk tangan untuk iya yang di sebelah sana. Ternyata jawaban Anda salah. Ané beneh adalah kancing celana. Bajuné makancing celanané meléklék ke kudiang. Sing glantang gluntung ya. Warisan nenek moyangnya glantang gluntung. Makanya sebagai generasi muda kita bukannya memilih-milih tapi dipilah-pilah. Jodoh itu ada di tangan Tuhan. Makanya sebagai generasi muda, ané cocok, oh, cara bahasa anak tuané, oh, tunangan atau kurenan alih, kéngkén. Nah, tingalang yang jani kan misi angkin, misi BH, tingalang yang putih BH-né bé. Tuh jeg padat kurenan jeg kerauhan dén, do, do. Nak pemangku mangku kedewa-dewaan dén, do. Yan bara BH-né, bé, tuh jeg bé, jeg putih dén, gaé no. Hah? Nah, mula gitu. Nah, yan selem, ha? Yan selem BH-né. Nah, lah si selem BH-né bé, jeg pragat ngerajah kan gitu. Tapi ané alih anggon kurenan pas adalah ané sing ma-BH, ya kan? Nyén kan ada bé kéné di mana apa ada peci-peci itu. Nah, coba cipodang sing doang, sing doang. Apa krek-krek ngejohang? Salah semua, ané beneh adalah ngas-gas jit. Nak nyampat ngerek-ngerek ngejohang, ngoyongi nyampat dija ngerek-ngerekang saja ya. Apa méméné selélé ke pandané nya ke cara jan? Jan. Dia jawab. Tenang kan, meja penyanyi-penyanyi yang beg-begang nak itu cecimpedan masih karena cecimpedan, cecantungan, bebladbadan itulah kearifan lokal. Kearifan lokal ini datangnya dari mana? Dari Buleleng, tanpa kita sadari, ya, kita berbangga kita di Buleleng adalah, ya, pusatnya. Makanya di Buleleng itu mutiaranya seperti sejarah mengatakan. Wah, serius nih, serius. Hah? Ya, apa? Wayah satu ada yang penting jelemané nguda gati ya. Nguda keplesan cara ngurén marem kepikin gitu. Nah, pi wong ada jauh ini. Om, ya, nah, kéngkén, kéngkén, Dék. Kéngkén, Dék. Hah? Oh, adan wuné. Adan wuné adalah Ketut Agus Sedil Melankolis. Hah? Bé, apa jegég? Panak numen amen nying-nyingé. Duh, né mara benang mantu né, né numen nying-nyingé gitu. Udah, tapi tak ngerujak. Hah? Di gajah, di gajah. Ayo, nah, mula dija ya mengalir kan kema. Di mana air mengalir begitu. Nah, saya punya cerita. Di rooftop katanya. Saya cerita, tapi dingehang nih, nak nih ningehang yang sing mula orang yang pinter ningehang, pokoknya ya sing mengerti. Suatu ketika, suatu ketika, suatu ketika ada tiga orang menunggu masing-masing istrinya melahirkan. Entah lucu atau sing, pokoknya yang penting gedé nah gitu. Pang sing ngapung mapayas kéné uli di Gianyar. Ya, nah coba, nah coba, coba. Nah saja, ada nak nongosang ajak dua. Ané bina besik, ha, teka lekad ku panak né suba, turin akin bidané. Selamat, Pak. Bapak, anak Bapak kembar. Pada ningehang, pada ningehang di. Besik makané ngelah HP, dedak ané kéto-kéto kan tingalanga. Mara ningalang HP cetek kéto. Oh my God, oh yes kéto. Pragat kéto gén. Eh, kok gén suud purnama. Lukat HP-né. Loh, bukan bagaimana kita manusia aja perlu motonan, mara lekad motonan. Coba dari nu beling angangané coba mabantenan. Nah coba, ba beling mabantenan. Ba lekad mabantenan. Di Bali nah pokokné sing betak-betak mabantenan. Mabantenan, bekli mabanten, ngoton mabanten, matatah masangi mabantenan. Bodas kéto ba nganten mabantenan, ba tua nu masih menata mabanten, mati nu mabantenan. Mana mula sing betak mabantenan? Apa kerana nak mati kapoteban kain kafan putih? Oh, ada makna, ada makna. Tak aja dah boleh dah, kalau boleh dah, dah. Nah, apa kerana ni? Wah, pang sing dipocong, weh, pas terlalu serem tuh emangnya acara karma apa? Nah, iya, apa kerana ni? Orang mati kapoteban kain putih, jelas. Nah, apa kerana ni? Karena, kerana, ya, pada mana ada kamu? Karena yan don biu anggon ngaput kadéna sumping. Ah, kan lucu kan? Ah, lucu kan? Ah, mun teka lucu dah biar lucu penting cek kedekan keras gitu. Karena apa? Karena kita semua sudah berada di sini dengan senyum bahagia. Karena bahagia apa? Taksu sampun tedun ring Buleleng. Karena taksu itu memang tidak pernah kita minta, taksu itu datang. Kalau kita kejar, taksu itu tidak akan datang. Oleh karena itu, mari kita berpikiran jernih, berpikiran positif untuk masa depan Bali yang indah ini. Iya, memang seperti salam, oren. Namanya di mana-mana. Hati kita gimana? Hati kita, nah. Neil. Nam takon, aké nyawab. Hah? Wo, tuosan jeneng cangé no. Ya oke, sebentar lagi Juni yang besok ya, bulan Juni besok ya. Umur saya sudah kedeng katos. Kedeng katos artinya ket. Eh, gitu dah. Bahasa nak tua kedeng katos ket. Bé, jelemané jeg malampu Rusia. Munyin iyané malampu Rusia. Rusia aja orang, oh. Munyin iyané malampu Rusia. Kebat kebit, kebat kebit, kebat kebit. Itu. Tapi saya ngerti kan? Jelas saya ngerti karena ada mula sing lucu. Hah? Nah, maka, nah coba, coba. Nah, tiang asal tiangnya dari Batubulan. Uning Batubulan. Nah, Gianyar, coba Batubulan, batu negen bicara bulan. Apa nih? Di Jan Sri deh, kedo. Batubulané di sebelah Teluk Sulawesi nih. Aduh, deh. Long, long, dong, long, dong, long, dong. Long, dong, long, dong. Hah? Bulan. Bé, pang roras nepukin bulan 1 tahun. Makanya harus kita, ya, makanya, nah, makanya kita sebagai warga umat yang senantiasa berpikiran positif, hendaknya jadikan Buleleng ini penuh taksu, penuh makna, dan penuh harapan ke depan. Moga-moga Buleleng menjadi Buleleng yang memang harapan kita ke depan. Astungkara. Terus dua jari bangun lagi. Dua jari. Yeay. Lalu, cedek. Ya, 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 ya.